Article 1, yeah. Sister. Sister. Auntie sister. Sister. Ku kan mana nyaangi na. Sa kam mi to nyɛra. Ka nyɛ zuŋɔ maa n gba chance nyɛ zuŋɔ. Eh, sister, yɛlimaŋli n suhu gbaagi a pam. N bɔra pam. N ku bɔra mi yɛlimaŋli bɔbu. N jaai ʒiri o. Di zuɣu sister yuli n di zuɣu ka ti mi. A wumi? Oi! Di ŋuni ya sister n tam ma a yuli. Wow! Babe! Oh, baby! Oh, sister to mi yuli town. A mi town? Yin yi ku ʒiya ka so ti yɛn no yɛn chaŋ a town din san ku ka nama mani nyɛ town. Am ni bɔra a ku je wahala ni yɛma one week. Tamale zaa one week mani n bala. Eh, sister, tuni n deegi a contact ya. Eh, teacher ma. Eh. Sister, ti zaŋ a gbaya pahi n gbaya zuɣu ka ti ŋmɛli. Lala bɔ zuɣu n fooni n nyɛli. Oh. Africa International, yeah, we bring solo. Nya solo, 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 solo. Di kana. Zero what? Zero fiɛŋ. Zero ka n na boli ti a ka a na kɔŋ dihi ma bɛ tiri yɛli din pahi other nine numbers maa. A yɛn ka foon ka taɣiri ma zaanda. A ni daŋ yɛma ni a ka foon ka di taɣi ma zaŋ yɛma sista paɣa n suɣili tim ma foon n naan piigi n iPhone zuɣu zaɣ yinga n ti a. iPhone dibaayi ka n gbubi maa. Ni di mali shi yina ni n chaŋ ti nya da shɛŋa ka a tuui ma da biɛɣu shɛli maa, Naawuni n yɛn bɔhi a tim. Jinjɛm kpuŋli ŋɔ na, a yi chaŋ ni m bom o motoro pili zali, ka su kom ka bo chip maŋa n-su kom ka ʒi kpam maŋa ka o zaŋ li niŋ lala Walking solo, talking solo, hairstyle solo, branding solo, solo mommy solo, solo papa solo, everything solo, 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 solo.